getting ready na tayo. Tayo ngayon sa Omaha. Hey guys, morning. Dilim-dilim pa. Dilim pa. March ano na yun? March 16, no? Oh, March 16. Yeah! Yun o! Nice! Okay! Nice, number of the day. Okay, welcome boss. Nice one, Edwin. Nice. Good size. Meron na sila guys. Meron din dito sa kabila. Okay, pasok sa banga. I authorize you to catch my quota as well. Saan may basahan natin doon? Dito bro. Isa dito, baka ito muna. Isang pahay. Yun no? Yun o, laki na naman o. Nakapagod din ah. Nice. Si bro Hardy kaya. Up to a good start. Uy, yun! Yun no? Laki din o. Uy, gaganda ng katawan nila o. Nice, bro Hardy. Catch me a dolphin guys. 33. Ganda yan. Nagsasabi ka? Dolphin na yan ah. Dennis. Yun o. Nice. Ganda o. Nice size. Laki. Smile for the camera. Yan o. Yun o. Laki din kay bro Hardy o. Yun o. Uy, yung taba pa. Nice. Ah. Uy. Wow. Ganda. Laki. Dito naman sa kabila. Diyan pa sila. Uy. Oo. Oo. Contest na sila oh. Contest na sila oh. Tabi na ako. Meron lang tayo, Brad. Spectator. May isa o. Not from Houston. All right. Lay a lot of Ini Brad Hardy. Ano si Ronnie oh. Ito ang huli ni Dennis. Oh! Okay oh! Hinulok yung sinker. Nawala yung sinker. Yan pala mabigat. Nice, Ronnie. Tama, no?
Isang isda lang pala to. Hati kayo. Yan na. Yun o. Uy, laki. Ayan, nagkita. Nice. Panalo si Ronnie. Nice one. Mabagal pala si Dennis eh. Kala ko, kahaway ka lang. Oh, Oo, dalawa. dalawa pala eh. Oy. One is good size. Size. Oh, Dennis. Nice. Papabalik yung ito. Dalawa. Ay, dalawa nga. Laki ng isa oh. Una. Nice. Woohoo! Oh, nice. Nice, good size. Woohoo! Nice one. Nice, sexy model. Oh, isang malaki. Net, net. Tama lang. Uy, nice. Pwede na. Pasok mo bro. Nice. Nice. Lucky. So big! Oh yeah bro. Layo pa. Ayan na. Net, net. Uy. Net. Laki ah. Nice one. Hi guys, welcome to my vlog. Ang laki ng huli mo bro. Maliit. Yun. Hindi kay Ronnie. Nice. Oh, dalawa nga siya. Ay, hindi, isa lang. Isa lang. Uy, ang laki. Net, net, net. Wow! Ayos. Grabe oh. Jala. Woohoo! Okay. Nice, Ronnie. Release mo yan. Nice. Yan. Release mo yan ha. Masyado malaki. Okay. Oh! Hawakan na. Grabe oh! Oh! Laki ng katawan! Dalin. Woohoo! Nice! Very cool. Net. Okay nyo. Oh? Yun oh. Laki. Sexy. Eh. Wow, nice, sexy. Puting-puti. Model. 12 pa. Ay, cut. Pati mo na. Yun oh, yung pangsukat yung talagang pa. Meow. Naku, matay tayo. Mukhang mahaba. Long-legged. Ay, anday size. Orange. Dalawa nga sila. Dalawa. Malaki ng isa. Malaki na sa baba. Balat. Ayos. Pasado yung isa. Nice. Stopper. Yun! Nice! Yan na talaga. Pangkota. Si Edwin ang panalo guys. Ako magbibilang guys. Yan, karating na mga kaibigan. Very nice. Ano kayang huli ng mga to? Yun o, punong-puno.
Grabe oh, ang lalaking huli nila guys oh. Oh, saan kaya nila ito nakuha? Dami oh.